Hola mis moicalistas, mis moicatuber, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que se encuentren muy bien. El día de ahora te voy a explicar dos sonidos que son una joya y te van a servir. Número 1, cómo hacer el efecto de una metralleta. Y número 2, cómo hacer el sonido de Momo, el lemur que sale en Avatar: La Leyenda de Aang. Pero antes de iniciar con nuestro video tutorial, vamos a leer nuestro texto bíblico del día de ahora. Vamos a leer el libro de Isaías capítulo 41 y versículo 13. Porque yo soy el Señor tu Dios, que sostiene tu mano derecha. Yo soy quien te dice, no temas, yo te ayudaré. Ahora sí, empezamos con nuestro video tutorial y como paso número 1 para obtener el efecto de una metralleta, lo que vamos a hacer es que vamos a soplar hacia afuera. Como que estuviéramos haciendo filtro. En un anterior tutorial yo expliqué cómo hacer eso y yo creo que la mayoría de beatboxers que me están viendo están bastante familiarizados con este efecto. Ahora vamos con el paso número 2, que consiste en que vamos a emitir un platillo, pero en ese platillo a la vez vamos a pronunciar una R y lo vamos a hacer de la siguiente manera. Ahí, si ustedes se fijan, si ustedes escuchan, mejor dicho, estoy haciendo platillos, pero a la misma vez estoy pronunciando una R. Ahora bien, si tú sientes alguna clase de dificultad y no me estás comprendiendo, yo te recomiendo de que levantes la punta de tu lengua y la dejes pegada en los dientes superiores. Y obteniendo esa posición, lo que vamos a hacer es que vamos a hacer vibrar lo mejor que podamos nuestra lengua, pero con la mandíbula cerrada. Bien, ahora vamos con el último paso, que consiste en que vamos a unificar los dos sonidos que les acabo de explicar. Ok, hacemos el soplido hacia afuera. Ahora agregamos la vibración hacia afuera con la mandíbula cerrada. Y listo, ahí lo tienes. Ahora vamos con el segundo tutorial. Ok, vamos con el paso número 1, que consiste en que vamos a emitir gárgaras hacia adentro. Como lo ven, es algo súper sencillo de hacer. Tienen que hacer vibrar lo mejor que puedan su campanita. Ahora vamos con el paso número 2, que consiste en que vamos a gritar hacia adentro. ¿No les ha pasado de que cuando ven algo sorprendente ustedes se quedan como... Entonces básicamente ese es el sonido que necesitamos, el... Luego de obtener ese grito hacia adentro, lo que vamos a hacer es, como último paso, unificar la gárgara hacia adentro y el grito. Ok, lo hacemos. Gárgara, grito. Pueden ir cerrando y abriendo la boca. Y pueden pronunciar wow wow. Y listo, ahí lo tienes. Y de tanto practicar estos dos sonidos se te van a escuchar así. En el caso del efecto de la metralleta, al principio tú le agregas una doble caja y luego haces el efecto y se te va a escuchar bastante bien en un micrófono.
aunque también esta caja te puede servir para hacer una base de trap. ¿Y qué te puedo decir del segundo sonido? Pues te va a servir para trolearte a cualquier persona, o sea, le vas a hacer creer que eres un lemur. Y bien, hasta acá con el vídeo, espero que te haya gustado y sobre todo que hayas aprendido. Ya sabes, si hay algo que no te quedó claro, déjamelo saber en la cajita de comentario. Y si no te has suscrito a este canal, hostia, ¿qué estás esperando? Hazlo en este momento, activa la campanita para que te caigan las notificaciones de cada vídeo que vaya subiendo. Yo soy Moika y lo vemos hasta la próxima.